Hola a todos y bienvenidos a otro vídeo más, soy Jeque. Y bueno, hoy os traigo lo que os comenté en el vídeo del Action Essentials 2, que son estos dos archivos, ¿vale? De los efectos de sonido y las explosiones que os enseñé. Así que tenéis que ir al link que os he dejado, a los links que os he dejado en el blog, las explosiones, 1 giga y poco, y los efectos de sonido que pesan muy poquito. Una vez los descarguéis, pues tendréis aquí las explosiones, ¿vale? Ya os enseño alguna, os voy a enseñar. Y nada, la verdad es que va muy bien. Si de todas formas aquí al reproducirlo veréis que no se reproduce, a lo mejor no se reproduce del todo, pero luego al meterlo en el Adobe After Effects va entero. ¿Veis? Se queda parado. Pero bueno. Mira, ahora va. Bueno, pero luego en el Adobe After Effects va entero. Y vale, los efectos de sonido, que son estos, pues aquí los tenéis. Pues de armas, por ejemplo. No sé, alarmas y sonidos aquí. Bueno, pues esto es todo. Que lo disfrutéis y nos vemos en otro vídeo. A ver si esta vez no tardo tanto, ¿vale? Chao.